Mwasambilileni mukwai. Ilelo bushiku bwa ukupepa no kuleka ukulya. Amapepo aya kuleka no kulya. Bushiku bukankala sana pantu apo mulelekela no kulya ninshi pali ifintu fimo fyo mulekabila ukweba ati Lesa amicitile ifishupile ubwikashi bwenu no bwikashi bwandi. Umwana teti akane ukulila, amini ukuleka ukulya pa mulandu wa fyo alefwaya, kano amona ukweba ati ici cena elyo kuti mwapapa na mu bwikashi bwa buntunse fye filacitika. Umwana nga alefwayako icintu cimo, amipusha amona tamulemupeela, amipusha amona tamulepeela, icishele alaya step further, katwishi nangu nani wamusambilishe, katwishi nga asambilile kwisa. Icishele kuleke nshi kufwita ne fya kulya ati nshalyeko ne fya kulya. Elyo abafyashi nga bamona afika pali ifi bele, ah, kuyaikala panshi bele, ah, umwana alekelapo no ca kulya awe, icintu cili serious. Balapatikishiwa ukweba ati bacite shani? Bamupeele ico alefwaya. Tali filacitika ifyo ndelandapo. Yes. So, ifintu ifi nga filecitika, fyalikwata epo fitendekela. Na Yesu Kristu, ilyo abasambi abatumine ukweba ati baye mu kushimikila imbila, nomba basanga fimo ifimipashi ifyakowela, baesha ukupepa ukweba ati fifume, fyakanika ukufuma. Elyo baisailishana kuli Yesu Kristu ukweba ati, Mwe Yesu, ya ano uku kwena twaciya nomba, twacipepa nomba, ifi fyena fyacikana ukufuma, tafyacifuma iyo. Elyo Yesu aasuka ukweba ati, Ifyo pa kufuma filefwaikwa amapepo no kuleka ukulya. Kanshi kwaliba ifintu fimo ifyashupa mu mweo wa buntunse ifishingafuma kano mwafika pa extent ya kuleka no kulya. Ipepo lyeka lyeka lyafilwa ukweba ati libombe, nomba nga mwalundako no kuleka ukulya, amaka yalafula ne ci cintu calasela cisunkane no kweba ati cibe mu nshila intu cifwile cabelamo. Eko yali amacusho ayatushupa ayo twapepelapo, nomba tayapwa aya amafya, nomba yacili pakati ka mibili shesu. Ukupepa twalipepa, nomba tafyasobeka iyo kweba ati fifume pakati kesu, nangu fibe fyasukwe. Eyapa Lemeni Movement bapangilako ubushiku bwa pa Thursday, kweba ati ubu bushiku ubwaibela tukwate fye ubu bushiku bwa kweba ati ifisendo fyesu fila fyatushupisha sana, ne fisendo fya babululu besu file fyabashupa sana. Tubikeko ubushiku bwa kweba ati ubu tukalapepa, elyo tulundeko no kukanalya, pakweba ati Lesa atumfwe ukulingana nefyo alaya, pantu Kristu alanda ukweba ati ici cena cilefwaikwa ukupepa no kuleka nshi no kuleka ukulya. Elyo Lesa nga alanda ifyo, ninshi naishiba ukweba ati ifintu fyabombeka. Kanshi ubushiku bwa lelo natukwata ishuko, ifisendo fyonse ifyo tukwete, apo tulepepa no kuleka ukulya, tutetekele fye ukweba ati fyena Lesa nomba alacita shani? Alayasuka, pantu efyo asosa. Ukutetekela kukonka ifyo Lesa alaya. Nga mwakonka ifyo Lesa alaya, mwalomba no kweba ati, Mwe Lesa, nimwe mwatulaya ici, epo nincita ico mwalaya, citeni ulubali lwenu. Ninshi Lesa afwile acita ulubali lwakwe no kutwafwilisha. Kanshi ifyo nalalanda ni ifi, cila muntu alolenkane fye ne co alemona ukweba ati ici calimushupa mu bwikashi bwakwe. Ico cine eco musende no kupepelapo, eco mulekelepo no kulya. Lesa alayasuka, pantu efyo alanda. Elyo mushane fye no tukondo, ukushinga fye no kutukondo ukweba ati, Mwe Lesa, nimwe mwalanda mukati ka mulu. Elyo yo Kristu taubepa ubufi. Niwe walandile ukweba ati icamishupa sana conse kupepelapo no kuleka ukulya. Elyo lelo nincita ifyo, napepela pali ici cintu no kuleka ukulya nindeka. Elyo iwe ulomfwa mukati ka mulu, tawaikale tondolo mpaka ici cisendo cite shani cifumepo. E bushiku bwa lelo ebo tulongene ubushiku bwa lelo. Cila muntu tatwalenda ukweba ati iseni kuno cila muntu atampe ukulanda ubwafya, awe. Kulanda kuli nani? Kuli Kristu. Mucibike fye mukati ka mutima no kucilanda kuli Lesa uumona mu nkama. Alabelenga ukweba ati ici e cisendo ico ukwete. Elyo ilyo tulepepa, ili tulelanda ukweba ati natusalanganye fye mu kupepa, kuyafukama no kumweba Kristu, Icisendo nkwete ni ici, eco ndekelepo no kulya. Ndefwaya ilelo ucasuke. Ipepo lya citetekelo, Lesa alasuka. Ino nshita nalafukama ilyo namukontamika ifinso tulepepa. Lesa wa kwa Israele, twakutotela pa kutupeelako na imbi inshita iya kulunda icisambililo pa babomfi bobe abatangilile ukusambilila. Tatwakaleke ukusambilila pantu twalifuma ku cinso cobe no kuya ukutali. E co pa kutubwesha, ulingile ukulatusambilisha intampulo sha kubwelela kuli iwe. Ne fi tulecita pano ni ntampulo isho twafuma kuli iwe, e ishi utampile ukubwesha, pa kweba ati twishibe ifya kubwelela kuli iwe. Takwaba inshila imbi iya kubwelela kuli iwe, kano fye muli Yesu Kristu, uuli ni Cebo. Kanshi Icebo ca kwa Lesa e nshila kabili e ntampulo isha kutubwesha kuli iwe, pa kweba ati tupalane nobe, twikale nobe, kabili tukupale ifyo waba. Apo ifi waumfwa, we mfumu, ale nomba sokolole nkama shonse isha cisambililo ici twalatampa ukusambilila pali ino nshita, ukuleka tucumfwikishe, cibe ni ntampulo isha kubwela kuli iwe. Elyo twipela pa kucumfwa, lelo tusende no lubali ulwa kulungika ifintu pakweba ati tufikilishe ubulungami. Mwi Shina lyobe Kristu twalomba. Amen. Tulesha ukulanda pa nanka ya mafya aya nshiku shino twikelemo, no bwafya ubukalamba ubuleshingwana ne sonde ubushiku bwa lelo, bwafya bwa ng'anda nangu icupo. Tapali ushili affected ne cupo. Tapali uushikweteko ulubali ku bwikashi bwa ino nshita pa mulandu wa ubwafya bwa cupo. Lesa mu kutendeka ilyo abikileko icupo, abikileko ukweba ati e senta ya nsansa, ukwikala ukusuma ukwa kusangalala no kumfwa bwino. E fyo Lesa abikileko icupo. E mulandu mu kutontonkanya kwa kwa Lesa, mwi tontonkanyo lyakwe, aishibe ukweba ati nga acite ci, e cikaleta insansa ishafikapo. Natendeka ukubelenga ukushininkisha amashiwi mwi buuku lya Kutendeka. Ilingi ndafwaya ukweba ati conse ici tulelandapo twacimwena mu Kutendeka pa kweba ati twashininkisha ukweba ati Lesa e fyo acitile mu Kutendeka. Ukutendeka chapter 2 pa verse the 7 na 8. Pa numa Lesa napanga umuntu, abumba umuntu ku lukungu lwa mushili, na mu myona yakwe apuutilemo umupu wa mweo, no yo muntu abe cibumbwa ca mweo. Lesa alenga umuntu mu chapter 2 pa verse 7, Lesa alenga umuntu. Lilya amulenga, acitile shani? Natolokele pa verse 16. Pa 16 Lesa alanda ati, Kabili Yehova Lesa aebele umuntu ati, Umuti onse uwa mwi bala ukulya ulelyako, lelo umuti wa kulenga ukwishiba ububi no busuma te kuti ulyeko, pantu ubushiku ukalyako ukufwa ukafwa. Apa twamona ukweba ati Lesa apeela e icisambililo twacikwata ica stewardship ice kumi, ici bacilaesha ukutusambilisha ba elder Musonda apa bafuma. Lesa apeela umuntu ukuba ni kalama uwa kulama ifintu ifyali mwi bala lya Edeni. Amupeela no kweba ati ifi ulecita ulekwata ukulyako, nomba ici tekwesha ukwikatako. Kanshi apa Lesa mu kutendeka e mafunde, e center ya mafunde. Lesa mu mafunde yonse, Ten Commandments, mulesanga ati apalanda kwati ulecita ici, apalanda ati wilacita. Kanshi e fyo Lesa atendeke ifintu. Mu nshita ya kutendeka. Nomba ndebutukila pa chapter, pa verse 18. Umfweni pa verse 18. Elyo Yehova Lesa atile, Te cisuma umuntu ukuba eka. Ndemucitila uwa kwafwana uwayana nankwe. Nga kwali icintu, e shiwi lya ntanshi ilyo Lesa alandile ukweba ati icishaweme ni apa. Mu kutendeka e paumfwika fye ishiwi Lesa alanda ukweba ati ici taciweme. Muli fyonse ifyo acitile alelanda ati naciwama. Apa epo Lesa aishilebomfya fye ishiwi lya kweba ati icishaweme fye ilyo Lesa atendeke icintu, muntu ukuba eka e cishaweme. Bushe paumfwika apa eh? Bushe tuleumfwa kunuma uko? Kunuma uko? Amen. Kanshi tuli bonse. Icishaweme ku menso ya kwa Lesa muntu ukuba eka. Taciweme umuntu ukuba, te cisuma umuntu ukuba eka. Ndemucitilo wa kwafwa, uwa kumwafwa, uwayana nankwe. Lesa alanda ati ndemucitila, ndemupangila uwa kumwafwa, uwayana nankwe. Ni Lesa alelanda pali aya mashiwi ukweba ati e ulingile ukupanga umuntu wa kwafwana nankwe. Iyi nshita ninshi napanga Adamu. Nomba Adamu ali fye eka mwi bala, ifyashala fili fibili fibili, nacikwata ica kwafwana nankwe. Elyo Lesa alanda ukweba ati nalamucitila uwa kumwafwa. Elyo Lesa acitile shani? Natumfwe verse 19. Awe Yehova Lesa abumbile ku mushili inama yonse ya mpanga ne cuni conse ica mulwelele, no kutwala ku muntu ku kumona ifyo wene engafiinika. Ne shina lyonse ilyo umuntu ainike icibumbwa conse ica mweo, lyene lyali lishina lya ciko. Umuntu ainike icitekwa conse ne cuni ca mulwelele ne nama yonse ya mu mpanga amashina. Lelo ku muntu takwali wa kwafwana uwayana nankwe. Verse 21. Elyo Yehova Lesa aponeshe umuntu mu tulo tukalamba, na o alilele. E pa kubuulako lumo ulwa mu mbafu shakwe no kuciliko umunofu mwi punda lya luko. No lubafu ulo Yehova Lesa abuulileko umuntu alengelemo umwanakashi, amutwele na ku muntu. Elyo umuntu atile, Pali nomba uyu e fupa lya mafupa yandi, kabili munofu wa munofu wandi. Uyu alainikwa umwanakashi, ico mu mwaume emo wene abuulilwe. Mwe bali kunse mukwai icongo, icongo kunse. Nalimo icalandile ukweba ati kunse ya lubansa tekwesha ukupima. Bushe muleumfwa mwe bali kunse? Pundeni ati ame. Lekeni icongo kanshi muleumfwa. Lesa ati alengele Adamu amusendamika utulo. Lilya amusendamika utulo, elyo alepula pa mbafu no kufumyako ulubafu. Elyo ku lubafu eko apangile, alengelemo umuntu. Ulya alaile ukweba ati kamupangile uwa kumwafwa uwayana nankwe. Lesa apanga operation pa muntu. E first operation ukucitika mukati ka mulumbe wa cino calo, ni Lesa e wapangile operation pa mubili wa muntu. Ne yi operation Lesa afumishe ulubafu kuli Adamu, elyo kuli ulu lubafu, kuli ili ifupa lya lubafu e kwapangile umubili wa mwanakashi. Kwifupa ku lubafu lwa mwaume eko apangile umwanakashi, elyo amutwala na kuli Adamu. Ni Lesa alecita fyonse ifi, amutwala na kuli Adamu. Elyo acita shani? Pa verse 24, ni pali ici umwaume alekele wishi na nyina, alambatila na ku mwanakashi wakwe, nabo babo mubili umo. Kabili bonse babili bali ubwamba, umwaume no mwanakashi wakwe, no mukashi wakwe, lelo tabali ne nsoni. Chapter 2 yapwa. Ekweba ati chapter 2 iya bubumbo bwa kwa Lesa yalekeleshe ne cupo. Epo yalekeleshe. Icupo ecali icakulekelesha mu bwanshiko bwa kwa Lesa bonse apwisha na bwino fyonse ukweba ati fyakumanina. Kanshi icupo tulecisanga mwi buku lya Kutendeka chapter 2. Apo Lesa acitile ici, e wacitile na officiate wedding, acita hand over umwanakashi untu apangile no kuya mupela kuli Adamu. Elyo ba malaika e bali in attendance balepunda no tumpundu ukucita witness wedding ya number one mwi bala lya Edeni. Kwali kwaya iya kupapa kuli ba malaika baimbile isha malumbo ukusefya ubwinga bwa kwa Adamu elyo na Eva mwi bala lya Edeni. Bali abasansamuka icine cine, baleikala ne nsansa. Abikapo ne shiwi ilya kweba ati, Imwe mwikalalenga ukweba ati mukapatulukane iyo. Lyonse fye mukaleenda babili, tekwesha ukusha umunobe. Abapeele warning ukweba ati, Ku mulu kuli umo upondweke, cipondoka. Uyu nakwata na bambi ba malaika abo asendele. So alelumba pano panshi ya calo, elyo lyonse nga aisa pano akalamifwaya ukweba ati akabicinje nangu akamyebe ifimbi fyapusanako. Eco imwe mukaleba babili, tekwesha ukusha umunobe. Epali uyu mulwani nga aisa akamisange, akesa afulunganya icupo cenu. Iyi warning Lesa abapele, baliposeleko amano no kuikonka. Nomba nga mwabelenga umupashi wa busesemo mu Patriarchs and Prophets, epo muleyasanga alanda ukweba ati bushiku bumo Eva alebomba incito shakwe isho alebomba cila bushiku. Nomba nasendwa ne shi ncito, aleya alebomba, ali busy no kubomba, ati aishileisanga fye ukweba ati nasha umulume wakwe Adamu. Aisanga ali na pa cimuti ico babikilepo, icimuti ico bakenye, epo asangile ne nsoka. Elyo yalanda ati, "Hi!" Muleumfwele shiwai? Tali muleyumfwa mu calo elyo? Hi, hello, hey. Aya mashiwi ilyo ashile Adamu, elyo aishile sanga aisanga uku ati nomba ilyo asangile akutuluka ukweba ati nafuma kuli Adamu, umupashi walimutetelesha ukweba ati iwe washa umulume obe Adamu. Nomba alikoseleshe, acita justify. Ale ici cebo tulesambilila, nga tatuposeleko amano kuti twailetelela. Kuli ifisambililo ifingi ifyo twingasambililako ifya kutwafwilisha. Ilya Eva akutuluka ukweba ati nasha Adamu, umupashi wamucinkula ukweba ati iwe wafuma ku mulume obe. Nomba ati afumishe ilangulushi lyakweba ati awe, nangu bashale neka, nomba ninkula kuti naiminina pa lwandi. Ecalengele ico alanda ati naine ninkula kuti naiminina pa lwandi, ekweba ati ninshi aleshilila Lesa ubunte bwa bufi, pantu Lesa alanda ukweba ati wilasha umulume obe. Ici cine acita, aisula icipunda apo umulwani afwile aingilila. Ifi tuletela te fintu ifikalamba sana. Nelingi Mupashi wa Mushilo alatutepelesha ukweba ati apa taucitile bwino, lungika bwangu. Nomba tatufwaya ukumfwila ifyo Mupashi uleba. Efyo ubushiku ibuku lya kulekelesha Ubusokololo alanda ukweba ati uli no kutwate shani omfwe ifyo Umupashi ulete shani ulelanda. Abengi tatumfwa ku fyo Umupashi ulelanda, efituletelela na mafya mukati ka cino calo. Kuti Umupashi nga walanda mukantepentepe, watepelesha ukweba ati apa cita bwino, wapulula waiba ati awe ninkula, ndi mature. Bambi ilyo twabatishiwa tulakwata confidence yakweba ati walaiminina pa lwesu, tatwingeminina ukwabula Yesu Kristu. Mulandu nshi? Yesu Kristu alisambile ukweba ati e mulume wesu, kalenga wesu, nshi e mulume wesu. Na ku mupashi nga tatulefwaya ukweba ati tulufyanye ifintu, Lesa atuleba ukweba ati tatufwile twasha Kristu pantu e mulume wesu. Filya fine Lesa akambishe Adamu na Eva ukukanapatukana, Eva ukukanasha umulume wakwe, epali asendwa. Ici icisambililo no bushiku bwa lelo cili cimo cine. Nga twasha fye Yesu Kristu, tuimona ukweba ati twaiminina pa lwesu, e ntendekelo ya kuwa. Icupo ca ku mupashi bwampano pa kati ka kwa Lesa e lyo no muntu. Icilonganino baceba ati e mukashi e lyo Yesu Kristu e mulume. Filya fine icupo caba umwaume no mwanakashi, e fyo na ku mupashi kwaba icupo ca kwisa ica ku mupashi. Uyu mupuso e walengele ukweba ati Eva akwate ukulanshanya nomba ne nsoka. Ne nsoka yatampa ukufuutulula Icebo ca kwa Lesa ico alembele mwi tontonkanyo lyakwe. Ifyupo ifingi fileonaika pa mulandu wa problemu imo ine. Nga twatampa ukusha uo twaupana nankwe, tutampe ukupanga icibeleshi na umuntu umbi e o twatampa ukupepekako amatwi no kulaumfwa, Aba baliba live. Ala balalanda aba ifyo fine fye fyo. Bushe elo waleupwa tawaishibe ukweba ati ufwile wafwaya nga nga untu alanda ufwaya utekanye ifyo ufwaya ulanda pakweba ati akalelanda lyonse akalekucita entertain. Otherwise nga utampya ukucita entertain umuntu umbi ukucila uo mwaupana nankwe E ntendekelo ya mafya ayo ubwafya ubushiku bwa lelo abantu balelila mu fyupo. Pa mulandu wa ifyo, epo Satana aleingilila no kukwata icifulo mu kati ka fyupo. Ifyupo mwaba ukulila mu cifulo ca nsansa. Ne fi e fyaonawile icupo ca ntanshi, ni pa mulandu wa kukanakonka Icebo ca kwa Lesa icilanda ukwebati tekwesha ukusha umulume obe, muleba nankwe inshita shonse. Aba babili, ilyo icibanda calelanda aya mashiwi mu nsoka, Adamu nga aliloleshe ukweba, Mm, tuye, tuye tufumepo. E co batukanishe, tuleya. Nga balifuminepo. Baibo yalanda muli Lukala Milandu chapter 4 alanda ukweba ati, Babili babapo bwino ukucila unga umo, pantu umo nga awa, umbi aleta shani? Alamwimyako. Kanshi Cebo ca kwa Lesa nga calanda cishinka. Nangu fye ni mu kuya mu kushimikila imbila, Lesa tatweba ukulaya umo umo, alanda ati kabiyeni babili babili. Yesu Kristu umwine wa iyi mbila atumine abasambi banga banga? Babili babili. Ifi fine fye nga tulesengulila ifintu ninshi tulecita create amafya. Ifyupo fimo nafyonaika, bashimapepo bamo nabalufyanya ifintu pa mulandu wa kuituntumba ukweba ati ndeya fye mu kushimikila neka. E lyo nomba bayalolenkana ne cibanda bawa. Pa mulandu wa kukanakonka ifyo ama instructions ya kwa Lesa yaba. Lesa nga alelanda, e waishiba ifyo umuntunse aba, alishiba ukukosa kwakwe e lyo no bunake bwakwe. Kanshi nga asosa tulingile ukuposako amano pantu e wingatweba fye ifya kucita no kutulinga ukweba ati twafuma mu kulufyanya. Apa mwe babomfi ba kwa Lesa icupo cacitika mwi bala lya Edeni. E lyo papitile fye akashita, Baibo yalanda ukweba ati baishibene, baishibana. Nga tuleipusha ilipusho abantu nga baleupana ukweba ati bushe mwalishibana na uyu mulumendo? Tulekonkana ine? Tatupilibula ukweba ati lishina waishiba ati ni James. Awe, balepilibula ukukumana na nankwe. Icipingo calanda ati elyo Adamu aishibe umukashi wakwe, bakwata no mwana umwaume, bamwinikile ishina nani? Kaini. Elyo baisaishibana na kabili, bakwata umwana Abel. Nomba taleni mumone ifyo Lesa alecita apa. Uyu Eva ali cilundwa ca kuli Adamu. Tulekonkana? E ko Lesa afumishe ulubafu e lyo apangako Eva. Umwana na o pa kufyalwa afuma mu mwanakashi. Tulekonkana ine? Alo? Paleumfwika ine? Umwanakashi e usunga umwana mu nda e lyo aisafuma aba na wena umwana, part yakwe. Tuleumfwana bwino bwino ine? E kweba ati e unit Lesa eyo abikapo. Operation ya number 1 ni kuli Adamu. Afumyako part yakwe yapanga Eva. Elyo kuli Eva nakwena afumyako apanga umwana. By the union, ukwampana kwa capamo umwaume no mwanakashi e mwafuma umwana. Umwana elyo umwanakashi. Nico afumine kuli Adamu e caitilwe ati umwa, umwana. No yu wine alefuma muli Eva balamwinika ati mwa, mwana kashi. Iyi shi ili uku ku last eiisa kuli Adamu ati ni ba shi, ba shi mwana, ba shi, ba shikantwa. Bushe tulekonka naye? Amen. Pali union apa, ukwampana kwa pamo. E kweba ati mu bwanshiko bwa kwa Lesa, umwana, uh, wishi na nina no mwana balingile bacita fye behave umusango umo wine, bafwile bakwata imibele inga imo ine. Pantu bonse ni ciputulwa cimo cine, ifupa limo line e lilecita extend. Alo, tulekonkana? Yes. Elyo ici cilundwa cifwile capanga nomba unit iya kuba pamo. Eco betila ukweba ati ing'anda nangu eh, aba bantu baba unga umo. Efyo cipingo catweba ukweba ati na aba bantu baishile ba unga umo. No mwana nga afyalwa, na wena aba part ya bafyashi bakwe. E co umwana apalila bawishi na banani? Na banina, pantu mubili umo wine. Bushe paumfwika apo aye? Paumfwika? E co Lesa akanishe ukweba ati abaupana befumina kunse na kabili ukuya mu kufwaya ubulundano na kumbi iyo. Ni treason mu kati ka myulu. Mulandu ukalamba uukwata corporal punishment ukucite fyo, ukucita cross border. Lesa apeela fye umwaume umwanakashi umo no mwaume umo epela. Elyo takwaba uwakwata insambu iya kuyafula ica kufwala ukuya ku muntu umbi epo asuminisha fye ukuba ubwamba mulume nenshi no mukashi. Elyo alanda ukweba ati aba babili bali ubwamba ne nsoni tabaite shani? Tabaleumfwa iyo. Iyi e ntendekelo iya cupo ico Lesa asefeshe mu kati ke bala lya Edeni. Nomba, ubwafya tukwete ubushiku bwa lelo bwa kweba ati abana abalefyalwa balanda ati natuikulila na ifwe natukula natukwata insambu ya kucita shani? Iya kuisalila uwakuupa. Ilyo ninshi Adamu ishi nsambu tashikwete, ali mwana wa kwa Lesa, nomba takwete insambu ya kucitile fi. Lesa e wamubombele umulimo uwa kuyamufwaila uwayafwana nankwe. Taleni mukutumane for a moment. Bushe pa bantu bafule fyaba niwo kuti waishiba ukweba ati uyu natulingana nankwe, uyu e ulingile ukweba ati tukekale nankwe capamo? Aili ukumwishiba ne fyo aletontonkanya mu kati ka mutima wakwe? Takwingaba ifyo. Uwaishiba fye ukumona amatontonkanyo ya muntu, uwaishiba umuntu icine cine ni Lesa Kabumba, pantu e watupanga, e waishiba cila muntu imibele yakwe ifyo yaba. E mulandu mu cupo, Lesa afwile akwatamo ulubali ulwa ntanshi ulwa kubomba, pantu ena eshiba ne fya nkama ifya mu matontonkanyo ne mibele ya muntu ne fyo akesaba. Lesa ena aleshiba. E co uyu e o tufwile twaipusha nga tulefwaya ukuupa, nga tulefwaya uwa kwampana nankwe. E o tufwile twaipusha intanshi, Mwe Lesa, nomba naba ready, ndefwaya uwa kwikala nankwe. Ulya mwampekanishisha no kumulanda fye no kucita fye address straight forward. Ndefwaya nomba ulya mwampekanishisha, mumpeele. Alo? Ulya mwacita shani? Mwampekanishisha, mwite shani? Mumpele, ninjipekanya nomba. Elyo Lesa alacita ifyo no kupeela uwayana nobe. Ifyupo mu nshita sha ku numa, abantu baliikele bwino sana, balesansamuka mu fyupo, elyo balekokola mu fyupo, baleikala mpaka no kufwa aba nsansa fye. Nga mwakumanya utuntu tukote, balikota, bati baleenda fye babili baleya nabatangishanya. Nakulubantu no mutondo pa mutwe ukuya mu kutapa amenshi, shikulubantu nao ali na mu numa alekonka, alekonka, aletebaya no kutebaila, baleya. Bayafika kulya, elyo ayasenda no mutondo lyaingisha na mu menshi, lyatapa amenshi elyo lyamutwika. Babwela baleenda, baleisa, baleisa, nabatangishanya. Nomba ilelo ifi tafilecitika iyo. Ifi ficitika fye lilya mwaupana pa kashita fye akanono ka tempulo, lyena ni nani, ni apa na apa namutungilika, namuleya, muleya, muleya. Nomba fye nga papita fye imyeshi ibili itatu, fyacinja. Nomba batweba ati icalengele Eva ukufuma ku mulume wakwe kubomba. Nga tatucenjele na macito, kuti yatusenda yatufumya ku fyo Lesa atweba. Kubomba e kwalengele, incito eshalengele ukweba ati Eva aisange ukweba ati nafuma kuli Adamu. Ne lelo amacito aya nayaleta ubwafya bumo bwine. Fimo ifyupo ifikwete amafya pa mulandu wa macito, aba balyupana elyo baisanga ukweba ati umulume alaba pa transfer alaya kwa kuti, uyu nao ashale kwa kuti. No bwafya bwaita shani? Bwatendeka. Abantu basalapo ukusakamana incito ukucila ukusakamana icupo ico Lesa abapeela. Bacindikapo incito. Bacindikapo ukucindika incito, ukusunga incito ukucila ukusunga icupo. E mipuso iingi iiletela amafya na macito ayengi ayo tulebomba ayo Lesa tasuminisha ukweba tulebomba ni source ya ma problems mukati ka fyupo ubushiku bwa lelo. Lesa alikwata incito ishapeela umuntunse pantu e watumfwikisha ifyo twaba. Bushe nga mulebomba incito ya mwi bala, ni nshita nshi mukapaatuluka no kweba ati uyu aye ku mweshi utuntulu no yu ku mweshi utuntulu? Mukapaatuluka na kwai mwi bala? Takwaba. Nomba amacito ya kweba ati iyo ndecita business, iyo ndeya ku Nakonde, eya amafya ayaleleta amafya mu kati ka fyupo ubushiku bwa lelo, na ma cases ayengi ayo tulekwata aya fyupo emo filetendekela apa. Ukucita separate, ukulekana pa kashita akakalamba, fileleta amafya mu kati ka cupo. Natubwelele ku Cebo ca kwa Lesa ifyo casosele, e lyo twalakwata ishuko ilya kwikala mu bwanshiko bwa kwa Lesa. Umfweni, pa numa abantu nabafuma ku cinso ca kwa Lesa, mulimo nshi Lesa abapeele ukwebati balebomba? Lekeni ncite so. Mu Kutendeka chapta 2, iyi twacibelenga pa vesi 8, umfweni ifyo Lesa acitile. Pa vesi 8, 2 vesi 8, Kabili Yehova Lesa alimine ibala mu Edeni ku kabanga, emo umo umo emo abikile umuntu uo abumbile. Uwalimine ibala ni nani? Ni nani walimine ibala? Ni Lesa. Lilya aba bali ne cumfwila kuli Lesa, Lesa e walimine ibala. Bena bali fye abakwikala fye ubwanalale, elyo abalimine ibala abapeela ukweba ati, Umu e mo muleikala, abapeela. Ngo mufyashi uusakamana abapeela ibala umwakwikala. Nomba ilyo babembwike, cali shani? Ni ncito nshi Lesa abapeele? Natuye pa vesi 20, 23, I mean, 3 vesi 23, tubelenge. Ukutendeka chapter 3 pa vesi 23, umfweni ifyo Icipingo calanda. 3 vesi 23, E ico Yehova Lesa amufumishe mwi bala lya Edeni ku kuyalima umushili uo abuulilweko. Apa nomba Lesa acinja, amufumya mwi bala e lyo amutamfisha ku nse ye bala, e lyo alanda ukweba ati ukuya nomba ukulima umwine. Bushe tulekonka na ine? Palya twafuma ku Cebo ca kwa Lesa, fwe bene twaicita demote. Nomba Lesa, profession nangu occupation Lesa apele iya number one ku muntu ya kuya mu kulima umushili. E mulandu mu nshiku sha kulekelesha Lesa alandile ukweba ati fumeni mu misumba muye mwisa mu mpanga. Mukuya mukucita nshi? Mulimo nshi wa ku mpanga? Wa kulima umushili, ukulima umushili. Pantu apo twalilufyanya ku Cebo ca kwa Lesa, epo tufwile twabombela. The occupation iikankala iyo Lesa atupela, iyo twingekala ubwanalale no kukwanisha ifyo twingakwanisha ukwikala mu bwikashi ubwayanguka ubwabula ukucululuka ukukalamba, ni mu kulima. Verse 24, Awe atamfishe umuntu kabili abikile lubali ku kabanga. Kwi bala lya Edeni, ba kerebu no lubingo lwa lupango ulwalealukalaluka ku kulinde nshila ya kuya ku muti uwa mweo. Kanshi pa vesi 23 epo tulesanga ifyo Lesa acitile, apeela umulimo ku bafyashi besu pa numa nabawa, ukubapeela ukulima. Ubushiku bwa lelo, Lesa umulimo alependa uo tufwile twabombesha na maka yesu mulimo wa kulima. No mupashi wa busesemo alanda ukweba ati, cila muntu afwaye akancende akanono akalibala amo umo bafwile baya mukulima ama fruits elyo nama vegetables, pakweba ati nabana bakakwate chance yakuya baleyangala no tuma flowers no kwengela baleyangala close to nature ilyo baleipekanisha ukwisa kwa cibili ukwa kwa Yesu Kristu. Bushe tuleumfwa? Iyi ine Lesa alanda ili shiwi alanda ilya kutwafwilisha ukweba ati tufume mu ma towns ukuya tufume mu ma towns ukuya mu mishi. Iyi ni source of problems mukati ka ndupwa futi mu ma families yesu na mukati ka fyupo. Na bambi na ma separation no kulekana kulecitika pa mulandu fye wa ici. Nomba Lesa emwamwenene ukweba ati icupo ukweba ati cikale bwino, kano abantu bafume mu kalale bese bekale mu mpanga no mulimo bafwile babomba ukalamba wa kulima. Nomba amafya amwe alecitika yakweba ati bashitata bamo baliupa nomba ni bambokoya, tabakwata amaka ya kubomba incito. Elyo umwanakashi ewapambana atampa ukubomba incito. Umwanakashi nga ashukile incito alabilingana, alacita na take over ing'anda. Bushe tuleumfwana bwino bwino? Nga amona fye shitata tali uwafikapo ukubomba incito, alabilingana no kusenda responsibility. Elyo nga atampa ukuimwena tonse pa ng'anda, ninshi umwaume amoneka ukweba takwetepo amaka. Aya mafya yamo ayo napo twikele yali mafya akalamba aletele ubwafya mwisa mukati ka mayanda. Shikulu bantu eulingile ukuba solwesolwe. Nakuba uo Lesa abalilepo ukupanga ni nani? Ni Adamu. Elyo mu cifyalilwa fye cituntulu, umwaume lyonse afwile ukuba umukalamba pa mwanakashi. Ekweba ati uyu afwile akwata experience ya kwikala ukuikalila umwine intanshi. Elyo nomba asenda uwa kumwafwako kafwa. Ababapo bunkungulume balacita agree na ine ukweba ati ilyo ni nkungulume uleikalila, incito shonse shiba pa mitwe yobe. Ni webo kuki, ni webo kawasha, ni webo kapyanga, fyonse fya pa ng'anda fiba pa mutwe wa muntu eka fye eka. Ukuwasha, ukuchisa, ukuipika, ukukole mpoto, ukupyanga palubansa mukati ka ng'anda, ukushaina fyonse, ukukunta ama cobwebs, fyonse pa muntu unga umo. Elyo lilya Lesa alolesha alanda ukweba ati tachiweme uyu muntu ukwikala eka. Ukubomba kwa musango uyu, awe kamufwaileko kafwa uwakwisa afwana nankwe incito. Elyo nomba lilya isa, elyo nomba umwaume acita surrender yamwe ama duties ukweba ati anomba wakulangafwako. Kumpoto nalekelako, no kupyanga nakulekela. Nomba shile ncito shikalamba shikalamba shilya sha mwaume ukushala alebomba ukumona ukweba ati pa ng'anda fyonse filefwaika fyabapo. Lesa apela responsibility ya mwaume ukumekanya sure ukweba ati acite ifyo. Kanshi apa epo tufwile twaishiba fwe bakwete abana natubakanshe ukuba abana abakosa ku macito, abakweba ati kuti baikalila palwabo no kucita manage ifyupo fyabo, ukucita provide filefwaika mukati ka mayanda. Yambi amayanda ecileleta amafya mulandu wakweba ati shitata tali wakampuka ukufwaya ifilefwaika pakati ka ng'anda. Elyo bamayo nabo bamo bantu bayafya tabakulile bwino uko bafumine, lyonse fye balebaletela fye pa bwanalale, batambalele fye. Wishi aya ashita ama dresses, ashita amafuta, aleleta fye alefuntula fye pa ng'anda. Elyo uyu mwana tabamusambilisha no kuwasha, tabamusambilisha no kwipika, ekala fye pantu abafyashi bakankala balingisha no wancito wa kupyanga no kwipika ifyakulya alyako fye. Elyo uyu nga aisaupwa, akafwaya ukwati akakonkanyepo ilya life intu akulilemo. Elyo nomba akesa tamfwa ukulacita demand, te fyo naleikala ifi, ba dadi balenshitila ifya kufwala. Nshalekwata ica kufwala cimo iyo. Nalekwata ifya kufwala ifingi, mwalimwene nelyo mwaishile mu kungupa, mwasangile wardrobe yalisula ifya kufwala. Na mwe baume mulelolesha no muleamukupa, wailinga we mwine. Wailinga we mwine ifyo wakula ne fyo waendamo. Ufile ubunga balinga nenshi na menshi. Uyo tuntumbemo wakweba ati teti ukwanisha ukumusunga. E fileleta amafya mu kati ka fyupo ubushiku bwa lelo. Kanshi mu mbali shonse shibili tufwile twamona ukweba ati twasenda ifintu ukulingana ne fyo Lesa alefwaya ukweba ati tusende ifintu. Aya amafya nayafula mu kati ka bwikashi bwesu pa mulandu wa kukanakonka ifyo abafyashi besu baletupanda amano ne fyo Lesa aletweba ukweba ati tufwile twacita. Nomba natumone ifyo Lesa aletweba pa kweba ati tubeko serious mu kati ka cupo. Bushe apaletampila ubwafya ni pesa? Ubo bushiku twalibelengele mwi buku lya Hebrews chapter 13 pa verse 4, AbaHebere chapter 14 pa verse 4. Chapter 13 pa verse 4. Ukuupana kube ukwa mucinshi kuli bonse, no busanshi bwa cupo bube ubushakowela, pantu aba bulalelale na bacende Lesa akabakanda. Uku ni ku New Testament. Lesa alefwaya ondape amafya ayaleleta ubwafya mu kati ka fyupo. Abengi tuleupa ifyupo ifyo tulingile ukusunga no mushilo. Twalifikantaika, fyalilubana, e lyo nomba tulefwaya ukuupa icupo icakweba ati cibe icasanguluka. Ifi te fyo Lesa alelanda. Nga ulefwaya ukukwata icupo icasanguluka ico Lesa engabekelwamo, asendemo ulubali, icindike, isunge, ba kakonka wa Cebo ca kwa Lesa, ifyo cilelanda e fyo na iwe wendemo. Bonse umwaume no mwanakashi abaisungile bwino bwino, Lesa teti abalube iyo, alabeshiba ukweba ati uyu no yu kuti baampana capamo, pantu aba bantu basunga icebo candi, kanshi ne li line bakekala bwino bwino ukusunga icebo ca kwa Lesa mu cupo cabo. Ifyupo fileonaika pa mulandu wa kweba ati kale kale abakashana na balumendo tabaleisunga iyo, balekowesha amasanshi yabo. E lyo Lesa alanda ukweba ati ubulalelale na bucilende Lesa akesa cita shani? Akesa akanda. Ifi Lesa alelanda e fyo tufwile twakonka pa kweba ati tucite remedi amafya yantu yaleshingwana na leme. Pano twikele, abengi twalilufyanya sana ifintu uku twatendekele, e lyo na mafya aya e yo tulelolenkana na yo ubushiku bwa lelo. Ala ubwafya tabushala, filya fine ababembu balanda ukweba ati umulandu taubola, e fyo caba. Filya fine twapangile fye imilandu kale, e iyi nomba tulecita lipi ubushiku bwa lelo, pa mulandu wa kweba ati umulandu tauleta shani? Taubola. Ama consequences ya kukanakonka Icebo cakwa Lesa, Lesa alasuminisha ukweba ati mpaka fye akese kusanga. Ukukwelela kuti akubelela uluse, Lesa aleleela. Nomba ama, ama results yafuma mu lubembu, inshita ishingi Lesa alalekelela ukweba ati mpaka yakucushe, wise usumine ukweba ati kanshi ukukanaumfwila takwawama. Eco tufwile twasakamana. Mwe balekonkelesha, fwe balufyanya ifintu, mwe bana abanono, namukwata ishuko. Apo muleumfwa ici cebo, imwe kuti mwalungika ifintu pa kwati mukeseba inte isha kushininkisha ukweba ati kanshi ukumfwila icebo ca kwa Lesa mwaliba ama benefits ayasuma ne cupo icisuma. Namukwata ishi nsambu, namukwata ili ishuko. Kanshi Lesa atweba ukweba ati intuntuko ya mafya mulandu wa kucita shani? Wa kukanasunga icupo bwino bwino. Natubelenge ibuku lya Bena Efeso chapter 6 pa verse 4. Efeso chapter 6 pa verse 4. Nga twatampila pa verse 1, natubelenge pa, tampile pa verse 1. Mwe bana, nakileni abafyashi benu muli Shikulu, pantu ici e calungama. Cindika wiso na noko, ili e funde lya ntanshi ilyaba ne cilayo, ukuti kuwame kuli iwe kabili ube uwa nshiku ishingi pano nse. Lesa alekabila abana. Ifi natampa ukulanda, e fyo ing'anda ifwile yaba. Lesa alefwaya ukuba abana baleumfwila abafyashi babo ababaculile cine cine. Pa kuti ubeko, umufyashi aliculile, alipimine icibe, ukuwama, ukubomba pa kuti ope umwana umwaume, umwanakashi, aliculile. Nga mwamona icikope ca kwa Yakobo, Yakobo ayabombele umwanakashi imyaka shinga? 7. 7 years abomba fye pa kweba ati bamupeele umwanakashi untu alefwaya. E lyo lilya baisamupeela, bamupeela futi umbi untu alefwaya. E lyo asanga ukuba ati te uyu iyo, ndefwaya uyu uo ndefwaya. E lyo basanga ukuba ati ngo ulemufwaya no yu, na imbi 7 years. Na kabili atampa ukubomba, apo namutemwa alingile abomba. Papeni mwe myulu nga mwamona ifyupo fya bushiku bwa lelo. Abengi apa balyupa, talipilako fye nangu fye lumo iyo. Bambi balipilako fye kanono, ishingi tababwesha, tabalipila. Yakobo abomba 7 plus 7, 14 years pa kuti akwate balya abakashi bantu akwete. Pa mulandu alitemenwe umukashi wakwe, talandile ukweba ati nabomba sana, akonkenyepo ukubomba 7 years, te 7 weeks, te 7 months, years, 7 years eyo abombele mpaka bamupela. Ilelo nga bakupela fye ukweba ati ba tata mwise mungafweko utucito, palapele walwisha ya yo natushomboka uku ya yo kupa kanshi bwafya ubushiku fye bumo watampa no kuilishanya. Yakobo abombele imyaka 7 iya kubombela umukashi wakwe. Elyo nacilabelenga umupashi wa busesemo walanda ukweba ati Lesa afwaya abafyashi ilyo tabalalekela ku mwana wabo umwanakashi, balipilishe ulya umulumendo indalama pa kuti bamone seriousness yakwe nga cakweba ati kuti aba serious enough iya kusunga uyu mwana. Pantu uyu mwana balamulekelako ifyo bamuculile ukweba ati akule bamufishe pali ifi. Balefwaya umuntu uuli serious nge fyo bali serious uwakweba ati akesesunga uyu muntu. Kanshi bafwile baesha ukumona how serious this person alaba. Maka maka uwalekosapo ni wishi, pantu e waishibe ifyo aculile ukukusha uyu mwana. E co teti acite surrender uyu mwana ku muntu uo tashininkishe imibele yakwe ifyo yaba, akaye mu kucusha uyu mwana akacite regret ukweba ati kanshi nga nshaupilwe. E co balepingula impiya ishakweba ati alipile. Nga bamupingwila elyo alipila, e pa kumupeela. Elyo nomba Lesa alecita consider ukweba ati bamo bafuma ku family yakweba ati teti bakwanishe ulupiya. E apa Lesa apeele program yakweba ati muli balya abakweba ati bafuma mu mayanda ayabusu abashingakwanisha ukweba ati balipile ulupiya, balepeelwa icikongwani ca kubomba nge fintu Yakobo cali. Alabombela, balamupeela iciputulwa ica kubombela, nga akumalisha e lyo balamupeela umwanakashi, pantu bashininkisha ukweba ati nakosa, akalabombesha ukuti engasunga uyu mwana wesu. Paleumfwika bushe? Ifi ndefunda bonse abana na bafyashi capamo, bonse tulepokelela ama counsels kulingana ne fyo Lesa aita shani aleanshika. Nomba umfweni mwe bafyashi, ilyo balepingula lulyo lupiya, balanda ati, balanda ati, lilya ba, bamona ukweba ati uyu muntu nalinga ukumupela umwanakashi, shilye mpiya balepingula, balebwesesha ku mwana wabo umwanakashi ukumupela ati ishi ni mpiya shobe ishalipila. Alo? Alo? Te sha kwa wishi ukulilapo, ifi tumfwa ati kulilapo, te fyo cali iyo. Balebwesesha ulya wine umwanakashi, umukashana ukweba ati mona ilupiya ulu, alo nomba. Mwe bene mwalatampilapo ukuti ati muletampa ubwikashi. Alo? Bushe tuleumfwana? Elyo ninshi ulu lupiya waluculila niwe aile umwaume, elyo nomba lwaisaisa kuli uyu mwanakashi, kanshi bakwatamo inshi? Ulubali. Uyu ewaluleta ukweba ati ulupiya ulu epo twalatampila ubwikashi, elyo uyu ewaluculile. Kanshi nomba bonse balaikala panshi batampe ukumona ifyo balati shani, balatendeka ubwikashi bwabo. Ilelo naficinja e pa kupangila capital ku bafyashi. Te fyo cali iyo. Alo? Bushe tuleumfwana fwe bafyashi? E co nga mwaikala ukupingula imitengo, e co ilekulila imitengo. Pantu kutampa ukucita consider ukweba ati bushe ifitushupile pa ng'anda ni finshi? Tukashiteko na ka Honda ati ee. Kanshi natupingule bushe tuma Honda tuli shinga uno mwaka? Elyo nomba mwatampa ukupenda iyo kanshi iyo Honda ili 10,000 kanshi pakutila tukese kanshi natupishepo no kupisha pakwati ngaleta tukese shitamo Honda elyo ishikashala tukashiteko nomba twashala twashala. Iyo accounting tefyo Lesa apekenye iyo. Alo? Elyo ifilyo ubufunfuntungu ubu e buleleta amafya mu fyupo, tafileikalila ukulingana ne fyo Lesa apanga, pantu tulecita ifintu ukulingana ne fyo tulefwaya, not ifyo Lesa aita shani ayanshike. Kukora 20 pin. Ilyo nomba ifi fyacitika, aba batampa ukwikala balingile ukuba aba mucinshi kuli umo. Lesa alanda ati umukashi abe uwanakila kuli nani? Ku mulume wakwe. Natwalilila ukubelenga. E, apa balanda ukweba ati e, abana baleba abacumfwila, umukashi abe uwacumfwila. Apa nambelenge mu Ephesians chapter 5, chapter 5 verse 20, 22. Mwe bakashi, nakileni ku balume benu nga kuli Shikulu, ico umulume e mutwe wa mukashi, ifyo na Kristu e mutwe wa lukuta, pa kuba umwine umupusushi wa mubili. Lelo ifyo ulukuta lunakila kuli Kristu, efyo nabakashi banakile ku balume babo mu fintu fyonse. Alabane icebo ca kwa Lesa nga casosa, elyo tutampe ukucita modify, e bwafya tulesanga ubushiku bwa lelo. Lesa nga alanda, nga tatumfwikisha amalembo, elyo tumwipusha ukweba ati, we Lesa, wapilibula shani ifi wasosa? Noti ukuya mu kucita ifipuseneko, ninshi twatampa ukuleta amafya ne fyupo tafyakabe ifyawama iyo. Lesa alecita compare icupo ne mipepele. Nga twalufyanya icupo, ne mipepele ikabe yafulungana, pantu ifi fintu ni bampundu. Bushe tulekonkana? Amen. Icupo te cupo fye ukweba ati cupo fye, nacikwata na connection kwipusukilo lyesu, ku mipepele ya cishinka. Pantu nga cakuba tamuli ukumfwana mu ng'anda, tatulekonka ifyo Lesa atwebele mukati ka mayanda. Iyi ne mibele eyo tukacita transfer ku cilonganino, na confusion ikesa ku cilonganino. E mulandu wa filonganino fikwatila amafya ubushiku bwa lelo, pantu aya amafya tayafuma ku cilonganino fino tulongene, awe yatendekela kwisa ku mayanda. Ukutampa nga kwafulungana mu mayanda, ninshi kwalasa kuponele mu filonganino. Emo e calacisa cicule sana cilonganino, pa mulandu wa kweba ati ifintu nafilubana. Lesa alepanga order ya fintu. Alanda ati mwe banakashi, nakileni abalume benu. Tulekonkana? Ele mwe balume benu, na imwe citeni shani? Temweni abakashi benu. Eco na ilyo mwaletampa mwalelemba no tuma messages, nalikutemwa icine cine. Telingi namonapo ka message kafuma ku mwanakashi ati nalimutemwa pali imwe inshilala. Katwishi limbi eko yabo. But ilingi abalemba utuma message balani? Mwaume e ulemba ukweba ati nalikutemwa. Filya fine walemba, e filya imicitile ifilya ati shani? Yaba. Langa ukutemwa umukashi obe, alemona ukweba ati walimutemwa. Elyo nawe mukucita appreciate kulya ukutemwa walanga, umwanakashi nawo kunakila ukuba ne cumfwila ku mwaume. Ifi efyo Lesa apanga order. Ya kumona ukweba ati mwaba umutende mu kati ka mayanda. Ifi nga tafilecitika, ninshi ubwafya bwalatendeka ubukalamba mu kati ka mayanda. Nomba mutale mumone ifilelenga ukweba ati amafya yatendeke. Bambi kuti wasanga umuntu ni grade 7 elyo nomba pa kuya mu kuupa alefwaya ukuyaupa grade 12. Umwanakashi wa mu grade 12 eo ayo ashutulemo. Ena apelela mu grade 7 elyo ayasende grade 12. Already ubo bwafya bukalete impokosa mukati kanshi aka mayanda. Kwena mukacita pretend pa kutampa, mukacita pretend. Nomba nga mwaikala capamo, amasambililo yakesa yakatampa ubwafya bwa kucita control ifintu pantu umwanakashi, ico bafwaila umwanakashi uo wacila imyaka, tamufwile no kuba ati tamukuupana akucile ifyo alecita. Bushe tuleumfwana bwino bwino? Ngo yo sende uukucilile pa fyo ukwete, nangu fye fyuma, nakwata icuma ukucila, ubo bwine e bwafya, e weapon Satana akabomfya ukuleta amafya mu family. Bushe tuleumfwa? Uku kuleumfwika tondolo, bushe fileumfwika? Amen. Nalimo limbi kumfwikisha ine. Muleumfwikisha sana? Amen. Lesa nga alelanda ninshi alepela solution ku mafya. Nomba ifi tulesambililapo te kweba ati nga twalilufyenye Lesa alelanda ukweba ati kalekaneni. Awe. Apo mwalifilufyanya ama consequences mukacita suffer aya amacushi yakulaisa. Nomba kushipikisha fye no kupepesha kweba ati Lesa akalungike ifi fintu. Elyo limbi nga mwalila sana, Lesa amona ukulila kwenu no bucushi ubo abumfwa. Elyo mwacita appeal kuli wene, aumfwikisha ukulila kwenu no bucushi ubu. Elyo engalenga ukweba ati uyo alekucusha anakila pakweba ati kube umutende mwisa mu ng'anda. Pantu twalilufyenye pa kutendeka ifintu, e mulandu ifi fyaisatusangila. Nomba tufwile twalilila kuli Lesa uwaishiba ifintu fyonse ukweba ati atunashisheko aya mafya pa kuti ati fibeko eyefilyako. Tuleumfwana apo pantu aile? Amen. Eifi Lesa alelanda. Tekwesha ukuyaupa umwanakashi namba 1 uukucilila imyaka, mafya. Uukucilile amasambililo, mafya. Uukucilile ubwikashi, ubunonshi, mafya. Ayo ma problems aletele amafya mu kati ka bushiku bwa lelo mu fyupo. Apo wafika mu kukula epo ulingane no kufwaya, maka maka uo ucilile. Kafwaye fye umwanakashi uo ucilile mu bunonshi na muli fyonse. Elyo nomba ubombeshe sana ukumutinta, ukumubika pali standard ulefwaya ukweba ati abelepo. Ena akacita appreciate, akomfwa bwino, ukucila ukutinta uwaikele bwino, umutintile pa standard ya panshi. Apo pakaba ukushomboka, apo kushashala. Tulekonkana ine? Amen. Nangu fye mu Kristu balanda ukweba ati lolesheni kwisa ku mulu. Elyo tufwile twasumbula ukufuma panshi ukuya mwisa mu mulu. Tete fyo. Noti ukwikila uwaikile ukufuma mu mulu ni Satana. Ninshi ifintu tafili bwino. E source ya confusion. Nga waikisha ifintu standard ninshi ubwafya bwatampa ukuti shani? Bwatampa ukwisa. Kano ukwimya standard. E principle ya kwa Lesa. Kanshi mu cupo, Lesa tatweba ukweba ati tulewisha standard. Tufwile twaimya nshi? Twaimya standard. Tupooseko amano mwe babomfi ba kwa Lesa, maka maka mwe bapungwe nimwe mule ifi fisambililo kuli imwe. Ifi tulelanda apa fisambililo. Ama mistakes ya bafyashi e fisambililo kuli imwe mwe bana abanono ukweba ati mulungike ifintu. Amen. Ukulufyanya kwa bafyashi e solution ya mafya yenu. Nomba na iwe nga cakuba ati ukonkeleshe ifyo, ukesalila, iwe no kulila kukesacilapo, pantu amafya aya yakakula pali iwe, pantu walecita ici ukulekelesha ifishinka fintu Lesa akupele ukweba ati wishibe. Kanshi ifi efyo tuleesha ukweba ati tumone mu bwafya. Yambi amafya ni pa mulandu wa lupiya. Shitata nga abomba, elyo afola ulupiya, alebwela nailinganya kwati tafolele. Elyo lilya balanda ati saladi tapali, elyo aya amanula kufye kanono, aisa posa tapali ulupiya, myaka fye. Elyo alelaba ukweba ati uwasha ifyakufwala ni nani? Ni mayo. Nashikala mu pocket. Elyo nga ayashukila na wena mu pakuwasha. Ah, kanshi pali no lupiya lwafula ifi. Alo? Amen. Elyo nga alefwaya ukucusha kuyafisa. Ailinganya no kuilinganya. Elyo ninshi pa kufumyapo 50 kwacha walandile ukweba ati e lupiya fye luli lwine. Elyo fyalicitikepo ifi ifi ndelanda tekweba ati fya kupanga fye. Fyalicitikepo shi tata alanda ati tapali lupiya pano. Ica cine tapali lupiya, tapali lupiya. Elyo nomba kanshi luli mu pocket mwi jacket. Ilyo aleya mu kuwasha mama aya asanga ulupiya ulwebele ah apo alandile ati tapali ulupiya kanshi ulu ta te lwabo. Abika aikala no kwikala. Inshita lyapitala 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 nomba yasecha mu jacket yasanga ulupiya tamuli. No kucinja pa menso. Temwe alewasha ifya kufwala. Ati emukwai nalelewasha. Nindu fyakwe mpiya. Eh? Nindu fyakwe mpiya. Ati shani? Mwali ulupiya mwi jacket. Ah. Nomba napapa fye pantu lyena alemyeba ukweba tapali ifyakulya mwalandile ati ulupiya tapali. Nomba yonse mutunge ukweba ati nensendele ulupiya olutamukwete. Yafwenya mu mutwe. Iwe emulali ulupiya mwi jacket. Nomba mwalandile ati tapali ulupiya. Lwabuka kwaba ukushashala mukati ka ng'anda. So ifi matuntuko ya mapya ya mafya mwisa mukati ka mayanda. Nangu fye ulupiya nalucepa landa kweba ati nkwete pakuti nefyo mwalanshika ukweba ati mucite mucite pa capamo pakuba ati eshibe ukweba ati fye filecitika. Nga cingacitika ewana mukushita pakuti ashininkishe ukweba ati ulupiya nalucita shani nalupwa. Elyo mayo epo abela ena ulupiya akwete elupwa. Ku mulume ulupiya talupwa. Tulekonkana ine? Ulupiya lwakwe elupwa, but ulupiya lwakwa wibe talucita shani? Talupwa. Kwena nga bamukushita kukunta na change yonse. Elyo takwaba ukulolesha kwati na mailo tukesa lolekeshapo na tumbi tukesa mailo. Elyo eba ntanshi nga bapwisha fye ukushita ni lelo bayashita bashita lilya babwela elyo bakonkosha nkonkonko tuleshitishako eh, teapot. Ewacisenda ulupiya lonse ukuya mukushita na change takwaciba yacipwa yonse. Kwisa bwesha baleshitisha ku teapot panse. Elyo ndaifwaisha iyi ine. Nomba icupo kucita understand efyo mwa efyo mwaba. Umwaume afwile acita understand umukashi wakwe efyo aba, elyo umwanakashi nao acita understand umulume efyo aba. Ifi nga mwaishiba, ninshi amafya yakalacepana ne cupo cikaba pa ntanshi. Nomba nga tamwishibene bwino bwino no kwishiba ifya kusendana umo no munankwe, ninshi mukalashashala fye inshita yonse mafya yeka yeka. Nomba Lesa alefwaya ukuba bucishinka, pantu umwaume nga aupa, icipe conse ico akwete ca mukashi, pantu muli umo, fyonse fifwile fyaba ifya pa lwalala. Nangu fye ni mayo wine ukwele nga brother wakwe amupelako kanono aka kashitemo icitenge, tekwesha ukwisa bula fye pantu kaili ulwandi na lwena lwakwa wiba. Conse ico apokelela, cila muntu ico apokelele cifwile caishibikwa ku munankwe. Pafwile paba transparency iya kwishiba conse icilecitika mukati ka mayanda, pakweba ati bonse muleendela capamo. Noti uyu nga akakwata asunga, elyo uyu nao akakwata asunga. Mukalatila fye uyu, uyo ayasendele ica munankwe ailinganya, uyu nao ayasenda nao ayasenda ica munankwe nao ailinganya. Amafya tayakapwe mu ng'anda. Mukalashupana fye inshita shonse pa mulandu wa kweba ati tamulefwaya ukuba aba cishinka kuli umo no munankwe. Bucishinka te kweba ati fye ni laini ya kucita ubulalelale. Bucishinka na mu kucita manage ifyo mukwete mu kati ka ng'anda pafwile paba bucishinka. E fyo Lesa alefwaya pa kweba ati ifintu fiye bwino bwino mu kati ka bwikashi bwesu. Mwe bakashana na balumendo abalefwaya ukuupana, mufwile mwaishiba ukweba ati ifyo waikala pa ng'anda pa mobe, e fyo ukaikala na mu ng'anda iyo ukesaupwako nangu ukuupako. Kanshi ufwile waishiba ifyo mwaikala, fwaya ne ng'anda imbi iyo mwapalana nayo imibele. Nga wayapanga mistake, uye uupile mu ng'anda iyo mwapusana nayo ine imibele, ubo bwafya tabwakapwe, bukaba bwafya ubukalamba mu fyupo. Kanshi mu cupo mwaliba ama guidelines yo tufwile twakonka, te kuya fye cisendesende no kukwata fye cikwatekwate, awe. Lesa alipeela ama counsels ayengi. Ifi nacilaesha ukulanda, nacilafwaya ukuti summarize amashiwi ayo Lesa atweba ukweba tufwile twakonka pakuti twakwata ukwishiba ama principles ayo Lesa aletweba ukweba ati tusende. Lekeni mbelenge kwa amashiwi aya pa page 177 ye buku lya Adventist Home 177. Balanda ati a sacred circle, icupo cintu cimo ica mushilo icashingulukila mu mushilo. Tulekonkana icintu cimo ica mushilo ico Lesa abika ku ntanshi. Kanakashi wa kwa Lesa, Mama White, kulingana ne fyo Lesa amusokolwele, alanda amashiwi aya. Alanda ukweba ati there is a sacred circle around every family which should be preserved. Ati kuli cimo ica mushilo icashinguluka ing'anda yonse icifwile casungwa mano mano. No other one has a right in that sacred circle. Nga mwaupana babili, filya fine twacibelenga mu kutendeka uko bati aba babili babaunga umo. Nga mwaupana fye bamibika capamo mwaupana, ninshi takuli uukwete nomba insambu ya kwisaingila mu cupo kutampa ukulacita interfere. Bushe tuleumfwa bwino bwino? Tulekonkana? Amafya ayengi ayatobolera ifyupo ubushiku bwa lelo kucita allow external influence. Abantu abafyashi na bambi ifibusa e baba bampanda mano, abakupanda amano mukati ka cupo, ninshi ico icupo calalusa bali ya ciko, elyo cikaba icasebana kabili tacakabe icaikala bwino iyo. Lekeni mpwishe ukubelenga mumfwe. The husband and wife should be all to each other. Umulume n'omukashi bafwile baba econse kuli umo n'omunankwe. Takuli ukwakushako na mukamo, inkama shonse tashifwile shafuma kuli umo shakwata kunse. Umwanakashi tafwile akwata insambu yakukwata ukuyatampa ukusokolola inkama kuli umbi wa kunse, ewe ishibe ifya mu ng'anda ukucita umulume wakwe. Ifyo afwile umulume wakwe nawe tafwile atampa ukukwata umbi wakwe mukulondela inkama ukucila pa mukashi wakwe. Umo akukwatile inkama shonse ni muli uyu waupana nankwe, ebafwile baishibe inkama sha bwikashi bobe shonse. Lekeni mumfwe. The wife should have no secrets to keep from her husband. Umulume, sorry, umukashi tafwile ukukwata icankama icili conse icengasunga ukukanaishibisha umulume wakwe. And let others know, no kuleka bambi beshibe. And the husband should have no secrets to keep from his wife to relate to others. Ifyo fine umulume nao tafwile akwata icankama icili conse icakusunga ukukanaishibikwa ku mukashi wakwe icengalondolela kuli umbi. Ili ndebelenge ifi tutampe ukuichonga fwebene mukati ka fyupo tumole ifi ngefyo ci. The heart of his wife should be the grave for the faults of the husband. Umutima wa mukashi wakwe. E ifwile ukuba imanda umwakushiika ifilubo fya mulume wakwe. Alo, bushe paumfwikapo? Umutima wa mukashi wakwe e manda, e cilindi umwakushiika ifilubo fya mulume wakwe. And the heart of the husband the grave for his wife's faults, kabili umutima wa mulume wakwe e cilindi nangu e nshinshi umwakushiika ifilubo fya mukashi wakwe. Never should either party indulge in any joke at the expense of the other's feelings, te kwesha ukuiposaika mu fya kusekesha pa cifulo ca ifyo umunankwe aleumfwa. Never should either the husband or wife, in sport or in any other manner, complain of each other's to others. Te kwesha umwaume, umulume nangu umwanakashi, mu nshila ili yonse ukuya aleilishanya pali fimo kuli bambi. For frequently indulging in this foolish and what may seem perfectly harmless joking will end in trial with each other and perhaps estrangement. Ifi fya kusekaseka, ukusenda ifintu fya kusekaseka, yo bakanta twalishibana fye na bene twacasekasekaseka nawe, ifyo tekwesha ukusuminisha ku baupana. Lilya tamulaupana, yes, kuti mwacita ifyo. Nomba ili mwaupana, takuli ifya kuya mu kujokinga na umbi iyo. Bushe filaumfwika mwe? Icibeleshi kuli ba mukabene, icibeleshi kuli mukabene, tekwesha. Either way, whether ni tata nangu ni namayo, tekwesha icibeleshi kuli umbi nga mwaliupana. Bible yanokweba ati be content with what you have. Walitekenye pa kusala apo niwe wasekele muno kusala waliisalila ico walatampila okutampa okuya mu kujokinga na bambi cinshi? Alo, bushe tulaumfwana bwino bwino? Waishiba ati ico citeo ca kwa Satana. Natiye pa ntanshi tupwishishe ilyashi, natolokela pambi. Balanda ati the home should the ichongoko, the home should be regarded as a sacred place, a symbol of heaven. Ing'anda ilingile yapendwa ng'ekifulo ekya mushilo kabili ikyakumwenako omulu pano panshi ya kyalo. Nga mwaupana, ninshi mwakwata symbol ya mulu pano panshi ya kyalo. Ifyo omulu waba na order, takwaba confusion, efyo ne mayanda yesu yafwile yaba ayaba yayampana umwaba okutemwana okwafikapo, efyo Lesa alepo uko bati fibe. Elanda okweba ati a mirror in which to reflect ourselves, kali chifile chaba ichilola emo tufile tuleimona efyo tumoneka. Friends and acquaintances we may have, but in the home life they are not to meddle. Ati bachibusa n'abakuseka n'abakwishibana nabo kuti twakwata, lelo ubwikashi bwa chupo tabafwile bapela kwesenge ku chupo kwena te kwakwangala iyo. Nalibelenga naya mashiwi pali Joseph tebefyefyefyefyo kali tulebukishe twaberenge pali Joseph na muka Potifa. Alanda Joseph elyo kamupungwe kali asute ichi chichimayo echikalamba ichipile chakwata ifunde na mano ayakalamba echo batampa okufunda ku mwana omunono okweba ati muno mung'anda Lesa tampele ensambu yakukwata pali iwe iyo, alimpele ensambu ya fintu fyonse, nomba iwe iyo. Era ninshi uyu mayo ewalingile okulafunda Joseph kweba ati efe bekala efe basunga eng'anda lifi. Nomba pamulandu wakubulwa kwa chebwe chakwa Lesa, tamwali aya mano muli uyu muka Potifa. Pamulandu wanshi? Ichebwe chakwa Lesa tamwali. Echo ifuna tukwatile ishuko ilyakuba ati pamulandu wa chebwe chakwa Lesa twakwata ensambu yakwishiba ifintu kweba ati fibe pantanshi. Leke nomba ka paragraph akakonkapo banda ati let those composing the family circle pray that God will sanctify their tongues, their ears. Their eyes and every member of their body. Lekeni cila umo uwa muli iyi ng'anda apepe kuli Lesa ukweba ati Lesa ashishe ululimi lwabo na matwi yabo na menso yabo ne cilundwa conse ica mubili wabo. Bushe tulekonkana bwino bwino ayi? Amen. Paufika ili mwaupana, ipepo lyenu lyakumona ukweba ati Lesa ashishe ifilundwa ifi fya mubili. Namba 1, ululimi, pakweba ati ululimi lwilalanda amashiwi ayakupunwisha umunobe. Alo? Elyo ashishe nshi? Ashishe amatwi yobe, pakweba ati wilaumfwa ifingesapunwisha umunobe. Ashishe na menso yobe, pakweba ati wilalolesha ifyakupunwisha umunobe. Elyo ne filundwa fyonse ifya mubili fibe ifyashishiwa, fibomba mu kupunwisha nangu ukukalifya umunobe. Efyo Lesa alelanda. Kanshi icupo cashintilila pa Cebo cakwa Lesa, ukupepa kuli Lesa e solution. Amafya yonse ayo tukwete mu bwikashi bwesu, ubwafya bonse, solution ili kuli Lesa. Nga twamupepa, twamwipusha, e walatupela amano ayakweba ati tucite sort out aya mafya. When brought in contact with evil, it is not necessary to be overcome of evil. Nga twaisapalamina ku cintu conse nangu twasangwa na icintu conse icabipa, tacili icayana ukweba ati ububi butucimfye. E kweba ati mu bwikashi bwesu bonse, twilatila nga twamona ifintu twasendwa, nga twaumfwa ifintu twasendwa. Awe, takwingaba nangu fye cimo ico Lesa asuminishe ukweba ati citulenge ifwe ukucimfiwa ku bubi iyo. Ububi ubuli bonse bufwile bwaba prevented mukati kesu. E kweba ati Lesa aletila ukweba ati ululimi lwesu lufwile lwasala ifyakulanda. Twilalanda icilandelande filya abantu abashasanguluka balanda, na ifwe tutampe ukulanda. Awe! Amatwi yesu tayafwile yaleumfwa ku fintu filya abashasanguluka ku Cebo cakwa Lesa bomfwako. Ifi tafifwile fyabe fyo. E co na mayanda yesu tayafwile yacita entertain ifintu ifingalenga ukweba ati fiise fifulunganye amayanda. Fimo ifyo twabika mu kati ka mayanda yesu e fyatulenga ukweba ati fitampe ukuleta amafya mu kati ka mayanda yesu. Maka maka ndeibwekeshapo ama TV ayo twaleta mu kati ka mayanda nayaleta utoloto no kufulunganya mu kati ka mayanda pa mulandu wa kweba ati pali TV uuleta ama programs ya pa TV te Lesa iyo, elyo uko yafuma ni kumbi. Bekele fye kumbi kulya ko bapangile elo bafisalanganya konse muletamba muleumfwa. Apo efyalaba affected matwi tefyo name namenso fyaletamba pa TV ne fyaleumfwa balecita pa screen. Muletamba mwatampa ukufibika nemba icishele fyalatampa ukufuma pa kanwa, ululimi lwatampa ukufilanda. Icishele ne filundwa fimbi ifya mubili fyalatampa ukubembuka pa mulandu wa kweba ati mwaipeeleshe ifi filundwa ukuba overcome ne mibele iyabipa iilecitika. Kanshi Lesa alefwaya ukweba ati mu kati ka mayanda yesu twibikamo ifintu ifyalalenga ukweba ati ubusumino bwesu bufulungane, tufilwe ukusunga imibele intu Lesa alefwaya. Christ has made it possible for the character to be fragrant with God. Ati Kristu acipanga ukweba ati cibe icayana, imibele yakwe ibe iyanunkila bwino bwino kabili iisuma. How many dishonor Christ and misrepresent his character in the home circle? Ni banga abalesusha Kristu kabili no kukanamwimininako mu mibele isuma mu kati ka mayanda yabo? How many do not manifest patience? Ni banga abalelanga ukanakwata umutekatima, forbearance, forgiveness and true love? Ukukanashipikisha, ukukanaelela, kabili no kukanakwata ukutemwa ukwa cine. Many have their likes and dislikes, and few at liberty to manifest their own perverse disposition. Rather than to review the will, the works, the character of Christ. Ati abengi nabakwata ukucita ifyo batemwa ne fyo tabatemwa, ne nsambu shabo isha kusokolola ifintu ifyaba ifyafulungana, ifyo ifishisokolola imilimo ne mibele iya kwa Kristu. The life of Christ is full of kindness and love. Are we growing into his divine nature? Umweo wa kwa Yesu Kristu waisulamo uluse no kutemwa. Bushe na ifwe tulekula no yu mubele wa bulesa? Lesa apale amashiwi yakwe. Amen. Amen. Twalafukama no kupepa. Lesa Kabumba, twakutotela pa mashiwi aya wasosa ku ntanshi yesu. Kuli bambi limbi kuti yaba e mashiwi ya ntanshi ukuyomfwa. Kuli bambi twaliyabelengapo no kuyomfwa twaliyomfwapo. Lelo tatuleyakonka no kweba ati yatucitile icisuma. Pantu amashiwi ulanda ku ntanshi yesu mwaisula ubusuma bweka bweka. Ukukwata ubwikashi ubwa kulufyanya ifintu no kukanaikala bwino te mupuso obe Lesa wesu. Mupuso wesu pa mulandu wa kweba ati tulapulula amashiwi yobe yo tweba. Ne cupo ilelo ico wapangile ukuba ca nsansa cilemoneka icashupa na bantu baletina no kuupa pa mulandu wa filecitika mu kati ka cupo. Lesa wesu, apo ni webo intuntuko ya busuma bonse, niwe twaipusha ukweba ati utupele amano no kushilimuka mu kati ka mitima shesu, ukweba ati tubombe na maka yesu ku kulungika cila muntu icalufyanya icilenga ukweba ati ing'anda ibe iyalubana. Cila muntu nga acitile ulu lubali, calalenga ukweba ati ing'anda ibe iya mushilo kabili umo wakulatandalila no kusokolola imibele yobe. Lenga abana ukuba abacumfwila ku bafyashi, pantu e kuletampila amafya ilyo baicitile icabo, bakulalufyanya no kuyaupa abo tabalingile ukuupa, na aya mafya yakalayaletwalilila kupe inshita ne nshita. Twapapata Lesa wesu twafwe ku kulokulongana kwesu kuntu tukwete muli uyu nsakwe, utuletele ukweba ati utulungike mu mbali shonse, ukuleka twishibe ukweba ati kanshi ukupepa Lesa te bucushi, ukupepa Lesa ni nsansa. Cawama twaculako ku bena fyalo abalelwisha ubulungami bwesu, lelo tukwate umutende mu kati ka mayanda yesu, pantu icebo cobe eciletutungulula. Nebo tuleikala na bena e balingile ukutupela cushion nangu ama shocks aya kulenga amafya yantu tulekwata ilyo tuleshinguluka mu mafya ya cino calo. Emo tulesa mu kukwata ukuuba mu kati ka mayanda, e mufwile mwasanga umutende uwafikapo uwakundapa amacushi yonse ayo isonde ileleta pa kati ka mitwe shesu. Twatotela pali ici, we Mfumu, ili twalasalangana, tusalangane na mapalo yobe. Kabili ilyo twalakonkanyapo ukusambilila na fimbi, bikamo umupashi obe wa mushilo no kulenga ifyabo fyonse ifyo twalasambilila fibe bundapishi ku ntanshi yesu, ukweba ati twafwe muli Kristu Yesu twalomba. Amen. Amen.